panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh. Lebih agi kita kena enda kala tinggal ninga ka tusun jerita pengingat tuai tu, jerita menga nyalai ka sekali tu kitai nya nyau datai ba tusun ti ke 24. Kitai udah ninga ka Menga tu balat bendar udah belaban enggau munsuh. Iya nya tadi kira ke disebut nya enda dapat agi nasit tupai engkerabak enggau nyumuh tunggal nya bisi tepeda ke iya lalu ngirit iya ngagai langkau pemansuh sida iya. Nyadi bala bukai nya tadi udah rari ninggal ka menua munsuh magang semina bedau nya tadi uhh nabau. Usin enggau sekeda dua tiga iku orang bukai lalu limau pan bedau mega nyalai lebuh maya nya menga tu nyu baka ke enda tau diguna tudah tuai iya. Tang taja pia iya nya nadai bakal nadai baka ke nadai pedis tang baka ke agi tubuh murus iya nya tadi dah menga tu. Semina iya nya nyunda rapat angkat lalu nyu melukuk ba rumah langkau pemansuh nya tadi. Tang meh lebuh iya ke luput tau disebut kitai luput mih tadi dia iya tau betemu enggau Bungai Nuing neh. Nya alai Bungai Nuing madah ke iya nya meh mengga di nyepi diri ke Raja Berani. Nadai ngangau ke kami lebuh nuan mindah baka tu. Nya alai diatu nuan ngasai ke nuan ngereja pengawa kediri. Pia da ku Bungai Nuing madah ke iya. Bungai Nuing pan lalu ngaga ke iya ensumar. Laban ne iya nya endang nemu mega tu endang sigi orang ke liat tajam ati. Nya alai ingat kita ensumar ke digaga bungai nuing ke mega tu tadi iya ku nandu baru wak kita ngingat ke deh iya nya lang nyanggai menaul banda penyaput penyambut leka ujan jarang. Ujan nyala panas bisa besauh da kuta pintu remang. Nya ensumar mega ingat ke nya. Au. Ya, lang nyanggai menua bandar. Nyadi udah nya tadi Bungai Nuing lalu mai iya ngambi duku eh laban duku ke ditangkin iya nya duku munsuh. Au udah diganti orang. Duku enda tau enda diambi pia ku Bungai Nuing. Nya alai ari nya tadi nyu lebuh ke nyu tedani nya dia deh mengga tu tadi pan nyu ngasai ke diri turang nyu kering baru nyu asai ke bedau bebunuh dia dia nya lalu mai bala iya baru lebih agi nabau enggau usin tu niki ke rumah munsuh baru ngambi duku iya. Iya nyadi orang bukai nya tadi dasuh iya naban ka limau tu pulai dulu. Kita ke bukai nya dulu naban ke limau rari hari tu. Nyadi kami tiga sida iya usin enggau nabau tu nikal baru. Ngambi duku aku ke tinggal di rumah munsuh din. Pia ku mengga bejaku enggau bala iya ke agi bisi dua tiga iku agi tinggal bala langkau pemansuh nya tadi. Tang iya nadai nusi diri ke bisi bemimpi bisi kenyap betemu enggau Bunga Nuing. Nya alai mengga da peda sida tang nadai runggu mimit mengga nya tak baka ke baru nurun. Nabau seduai usin nemu mengga tu sigi bisi antu ngarung. Tang seduai enda berani bejaku tauka nanya mengga. Nya alai sida tiga perlu mupuk. Enda lama deh nya tadi sida perlu datai da jauh ari tisi babas meh rumah. Seduai nganti ditu dulu aya. Anang mindah sekali-kali seduai ari tu. Aku niki ke rumah pia ku mengga pia ku. Au manah jimat jimat ke nana jimat. Agi mayuh munsuh nya din. Ti kena alah asai nyurut kediri ku nabau madah ke mengga. Mengga tuchum merening aya iya dua iku nya tadi. Seduai enda tusah aya. Engka munsuh bedau nemu aku tu. Sekali mati dua kali idup tu menga tu aya. Lah nyanggai menawa banda penyamut leka ujan jarang. Ujan nyala padang sebisa besaut kuta pintu remang. Pia ku iya neh. Baru iya, iya nya nyebut ensumbar iya eka dipadah ke Bungai Nuing dalam mimpi iya lebuh ke tinduk luput nya tadi neh. Di nya mega perlu kecit. Peda burak tapak kaki iya ngelambung puchuk kemunting. Iya pan lalu terengkah ba menalan tawas eh ke endur bala iya betachah sepagi-pagi nya tadi. Peda iya betegaring bukang bala ke udah dijamah munsuh mengap lalu enda liat agi ati meda bala iya mayuh endar mati. Tak ketuk iya ngeli tadi dia ke nyau ke kerup kerik munyi ngekah batu kerangan. Penyu gidan memenga tu tadi ku jerita baka ujan kelabuh lebat. Penyu ngeransi mia tu tadi baka kudi sambar ke kilat iya perlu ngentak kediri sepi tanah ada berenyang menua beguyang begau kenu bala kantu derumah. Mansang kenu menga ngagai pun pintu uhh ti sigi namba ba mua kuta nya tadi dia bisi pantu sekayu ku jerita tanda ti cabang menga tadi ada dichabut iya enggau pun pun begulai enggau anak anak pantu nya tadi peda kenu ko. Te nadai bereman nih nyabun uhh iya nyabun nama tadi nyabut uhh pun kantu nya tengo ne anak enggau buah buah iya meh dah chabut iya lalu tikau ke dayun ke ngagai pintu kuta kin. Peda pintu kuta nya tadi nyu rimpi jamah pun kantu ke dayun ke menga nya tadi. Pat iku jaga ba mua kuta nya tadi enda padah ke nyawa diri mati renchit. Ditinggang kuta. Menga lalu mekecit enggau payung payung kenu iya tadi ke dalam uhh uma ga rumah reti lalu terengkah ba kaki tangga munsuh. Meda baka nya tadi meng orang nya lalu begau baru ga munsuh da rumah indu nembiak penyu rari baru ngidup nyawa diri. Kumbai udah nadai agi uhh peda datai baru ga. Peda kenu penuh pala tangga nyentuk ka tengan tangga endur munsuh tu beteramang megai sangkuh megai duku ka ngelaban mengga. Kedua kali isin mengga meda munsuh bangat mayuh tendang kat ke kaki tangga sereta lalu deba tak iya mimit nya meh tangga tadi nyum rurut ari atas tang enda ga labuh. Laban munsuh nya tadi uhh ke nepan dia nyangka nya laban tangga tu bisi tungkat iya deh. Nya meh bala munsuh nya tadi ku jerita nyum tekawir sida nya ka rari ngelepas ka diri ari munsuh ke merurut nya tadi uhh nyum baka kera ka muai diri puchuk kayu. Bah ni kita deh mensang mung. Kita bujang berani di menua nya dia nurun kitu keh. Nadai tai dep penakut kita aku tu semina siku ku aja nadai agi orang bukai pia ku mengga. Iya perlu rerigang nanam diri ba tengah laman dia. Anang ke munsuh nya ka nurun mayuh ke ngeleput tama ke alam rumah surut. Peda burak kenu mata betekerus. Nyilak ke dinding endur sida iya ka nilik mengga ke baruh kian. Udah nya mengga perlu muka duku iya ari punggung sereta lalu dilengka ke iya ba tanah dia. Nya musin seduai nabau ku cherita ngemata ke iya ari tisi babas din seduai nya. Nyau nang kesap mata seduai nya tadi. Berati ke ulah mengga tu bangat chukup berani sereta kering siku-iku iya aja nanam diri ba tengah laman ba kaki tangga munsuh dia. Tang nyau enda tepansut ke jaku seduai nya tadi enggau pangan diri sama bela lali nyu tenganga usin enggau nabau tu tadi. Semadi udah mengga nya mengkechit. Ke dalam rumah baru seduai iya sama beperening pangan diri laban nadai meda mengga iya andi agi. Bala munsuh ke derumah endang nadai munyi siku. Tang sida iya mengkang betekinding bepegai ke duku bepegai ke sangkuh macham meh nya senyata. Nyau ke lama-lama nya baru siku ari munsuh ke derumah lalu bejaku. Niki memadi niki, niki dulu anang diau di tanah dia, ku iya. Enda madi aku enda niki aku. Kita nurun ke baruh kitu. Nyamai bebunuh bepantap da baruh tu, ku mega. Nai ti di bisi utai dikerandau ke enggau kami nyadi mih niki madi, pia ku saut sida. Enda aku enda. Kita nurun kitu. Baik aku nadai nganu kita, ku mega. Tindi aman manah ati di mih niki kitu aku kantu meh nimba ari atas. Aku enda niki ngapa aku ti kita enda muai semua sangkuh enggau duku kita ke tanah. Ku mengga nyaut orang nya tadi. Ninga munyi nya dia deh bala kantu ngemuai sangkuh semua duku ke dipegai sida semua terabai senyata sida iya. Tanya baka tepak utai nya tadi dibuai sida iya ke baruh. Ukai main pemai mayuh senyata nya tadi. Udah nya baru mengga nyingkang belubah-lubah iya nya niki tangga ke udah ditarit iya tadi. Nya meh tangga nya nyu kinyek-kinyek ditengah iya dah nyu kayak-kayak. Bala munsuh ke derumah nyu baka ke dipantang ke ba mua pala tangga dia. Meda tangga nya ada ke kayun ditengah mengga nya baru sida kedua nya tadi. Mindah ngagai tanju. Sida indu takut dah. Penuh ga tanju. Endur sida iya betugung nilik ke baruh ke ka meda mengga nya tadi. Iya meh mengga datai ba tengah tangga iya ke kekayun da tengah iya nya tadi dia mengga tengenjun tangga nya sekali iya empu dinya lalu mekecit sereta lalu terengkah ba bala kantu ke nyau beterangap. Ba mua pala tangga. Tangga pan lalu merentum labuh ke baruh ke tanah kin. Nyadi menga ke niki nya tadi endang tak tubuh murus. Nya pemayuh mensia nyau dedat rumah laban sida nya ke dia tadi. Bala pengabang ke datai sia pia ke udah mati betegaring sebelah baru rumah sebelah tengah laman meh nya tadi. Iya ke agi idup agi ngemayuh nya dalam rumah dia. Dinya munsuh perlu bedijir ba ruai ari atas enggau ari baruh apus rumah. Dinya baru datai orang siku. Umas ka gamal pengering tudah lalu mai mengga sereta lalu ngiring iya bejalai nengah ruai. Nya meku cherita nyau ka kayak rumah niang Junan nya ditujah mengga. Bisi merurut engkawan atap da bai rumah nya tenyum baka ke digusak orang. Nya meh tudah ke ngiring iya ari sepiak ne tadi baka ke baru angkat mabuk. Nyu abis tebimbing nyu ka tepelanting jamah rumah nya ke ditujah mengga nya tadi. Iya lepa dia bangat bejalai nyu baka nya da madik dek terap dek lagi pia ku mengga nganu orang nya. Nya memadik pala tu tau bedau sebening tu. Baik ngirup da malam, ku saut iya. Ooh tadi agi mabuk lampa ne ngasuh orang bukai da madik. Pia ku mengga. Nya memadik orang bukai nadai ka siku dasuh enggai, siku dasuh enggai. Ka panda aku ka tudah aku ka enchadi ka da pajak ka sida iya. Ku iya ngemula ka mengga. Tang mengga tu enda endang sigi nemu. Orang ke indu iya ke benung berapi da bilik abis begau. Periuk ditanggar ke sida abis labuh ari batu tungku. Genuk abis pecah besengki ngan pangan diri. Bisi ga kedua tadi nyeretung asi dempa api ba dapur tadi sebarang iya kena labuh ne laban empu iya tadi nyelekat ba mua pintu ngemata ke mengga ke bejalai nengah ruai tadi nyunat Tingat ke periuk ke ditanggar ke sida iya nya nyudah ngelebus mengga nya baru sida nyu tesium ke utai nyu bau rum. Datai da dapur meda asi sigi udah retung nyu baka arang periuk nyu berasap. Aaa udah menga datai di ujung setak dia iya lalu dibai orang nya nikal baru ngagai tengah rumah. Datai dia baru iya nya lalu di duduk ke orang ba atas tawak iya kena udah disedia ke orang ke seduai iya. Seduai lalu berandau peda pansut indu dara lima iku. Chukup ga pemajik da peda mengga nanggung mangkuk jalung ari bilik penuh nyau mili-ili laban ai tuak. Tuak nya tadi lalu ditunga ke sida nya ba mua seduai iya. Neh madi ngirup tuak lagi berandau baru ti takut ngirup madi. Engka kumbai deh nya bisi utai nya dia tau nganu tau milih ka deh lagi awak ka deh nya dulu ngirup madi ni ke deh pilih deh pia ku orang nya bejaku enggau iya. Nadai ngachau nya madi. Ti ati tua sigi manah temu ga pemanah iya. Ti ati jai temu ga penyai iya ku saut mengga. Menga lalu magi mangkuk lima igi nya tadi. Ngambi dih madi, ku Menga. Seduai iya sama-sama nuntung bai tuak ne tadi. Dinga kenu kechup inchap nama nya insap. Seduai iya ke ngirup tuak nya tadi ukai memain agi nyemunyi kechap babi ngelampai. Dinga kenu derut seduai iya tadi lebuh nyirut kai tuak nya tadi nyemunyi ribut ke betiup. Serunyut pun lemai. Peda enda lama abis. Mengga lu nyingkau mangkuk ke siti tadi. Insap enda lama peda lu setengah. Udah nya desuak ke ngagai orang nya. Peda kenu tuah tudah tuai agi ke kusil nembu ke ai tuak iya ke ba mangkuk ti kedua. Emm empai madi engku tu lalu bedau tembu tu. Ku tudah tuai. Peda kenu mulit nama nya mulut iya tadi nyau bebuih laban beram ai nya. Ai tuak nya tadi deh. Sintak iya baru, baru abis kedua kali. Tembu nya baru iya ngirup ai iya ke ba mangkuk ti kedua ke disuak ke mengga ngagai iya nya tadi. Irup tudah tuai baru peda nyu ngeliat gia nembu ke ai tuak nya tadi. uhh Orang ke dia ke ngemata ke seruai ke ngirup ba ruai nya tadi nyau penuh meh orang dia laban ke satu mega kediri aja niki ke rumah. Dinya tuak nya tadi irup te udah tuai baru peda nyu ngeliat gia nemu ke tuak uhh Orang nya tadi. Ooh. Ngai nyadi tu baka tu. Bangat lama lubah amat. Pia ku orang nya meh orang nya tadi sesambil tuchum ketawa nyeling ngagai mengga. Mengga enda munyi. Ngetu dulu tuan ngirup madik. Lagi tuan ngirup baru. Ukai baka ke nadai tuak aku dia. Kada ne bisi ke meniga tajau iya ke bedau dipungkal, ku iya. Bari iya meh madik aku tu baka kitai ke berayah tu nitih ke gendang. Begau nitih ke terantang. Pia ku saut mengah. Ooh. Manah meh nya madik ti jaku deh nya munyi nya. Jalai aku tu nya. Nanya ka pejalai nuan tu. Baka dek ke datai ba kami ditu. Ukai ga salah madik. Tang ka nya bisi pejalai bukai pia ku orang nya. Amat madik. Aku tu ke kitu enda deka ngiga duku aku. Engka bisi meda tauka kita serumah iya ke bukai nya kini bisi meda duku ku nya. Madah ka aku. Pia ku mengga nganu orang nya tadi. Ninga dia ninga nya tadi dia orang ke enggau iya berandau nya pan lalu enda munyi. Mengga enda udah meda pedang iya ke kating dek kait kurang ba ringka antu pala enda jauh ari endur iya ke duduk nya tadi. Iya ke temu aku nadai nadai kami nemu endur duku dih madik. Semua iya ke dipeda dih udah kait ka tiang dinding nya enggau iya ke ba ringka antu pala nya endang utai ulih niang aki aku Junan suba nya. Ku iya madah kediri nyu idul jaku iya nyuka mabuk tudah tuai nya tadi. Neh kati peda dek deh bisi duku di dia ayan madik ku orang nya nanya mengga baru. Mengga lalu ngaga diri angkat merening duku iya ke nyau betekayun dikait ke orang ba sebelah dinding sebelah tanduk rusa sereta ngubah ringka antu pala. Kena jauh ari seduai ke duduk nya tadi. Iya memenga ngaga diri udah tepeda ke duku ke dikait ka ba ringka entu pala dia iya lalu ngingkas ke duku nya sereta lalu ditangkin iya ba pubung. Udah nya iya perlu nuduk kediri baru atas tawak ngimbai orang ke enggau iya berandau nya tadi. Orang nya penda munyi. Mata iya nya tadi uhh nyu palur. Jaku ne nentuka pansut. Sigi nyuka mabuk tu tuai ne. Semua orang ke gempuru dia sama tadang magang. Bisi kedua nya terlalu berubah lubah mulai kediri ngagai ruai diri lalu nyikap diri empu ngena senyata. Nyau ke lama-lama seruai ke duduk dia tadi enda bejaku nya baru orang nya lalu bejaku baru. Aaa agi mayuh tuai aku da bilik madik. Nyau lama tuai tu lalu bedau ngirup nyu rangkai beterkung tu ku iya. Oi ni ka kita kenu ngulih ka kenu madik tu. Tuak baru nya nadai agi tuak tu ditu. Nyuak was enda beretak rekung tu. Ku iya, ninga nya tadi dinga beguai ga sida ke indu da bilik ngulih kai tuak baru. Ji nyudut ditu dulu madi. Aku tu ka kemi ke tanju dulu. Pia deh ku orang nya bejaku madah ke mega. Au meh meda madik. Jimat ke diau ende nya nyu mabuk peda aku nyu ngai nentu bejalai deh peda ti deka aku ngiring deh ku mega madah ke iya. Bedau aku mabuk madik agi enda deh agi ulih angkat aku tu. Ku iya angkat nyu gegiu iya nya tadi ari tawak nya nyu ke rebah da meh iya. Iya nyalai bala mayuh uhh lengka ke ditu dulu ba tusun ti ke 24 tu kitai ninga ke cherita mengga tu iya kitai begulai baru enda lama agi ari diatu. Nyalai mupuk dulu aku au bye bye terima kasih. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Asal.